Kiedy po raz pierwszy przy Polakach powiedziałam, że odłożę pieniądze na czarny dzień, spojrzeli na mnie ze zdziwieniem i poprawili może na czarną godzinę. I pomyślałam, okej, to znaczy, że w języku polskim i w ogóle u Polaków nie może być czarnego dnia, a tylko czarna godzina, taka chwila, moment kryzysu, który szybko mija i zamienia się w normalność. Ciekawe, prawda? Jak dużo potrafi zwykłe powiedzenie życia opowiedzieć o mentalności. Jeśli interesuje Was Białoruś, język białoruski, różnice kulturowe pomiędzy Białorusinami a Polakami, które oczywiście są, to zapraszam do obserwowania mojego kanału Polska oczami Białorusinki, gdzie ja opowiadam nie tylko o doświadczeniach życia w Polsce, ale również o prawdziwej Białorusi i prawdziwych, zwykłych Białorusinach.